Өрүү формаҕар буол диэн бастакы спортивнай быыстапка икки күннээх үлэтин саҕалаата. Тэрээһин спортивнай форум уонна Спорт Якутии хаһыат уон сыллаах үбүлүөйүн иитинэн ыытыллар. Маны сэргэ быыстапка сыл ахсын буолар халандаар былааныгар киирдэ. Тэрээһиҥҥэ спорт эйгэтин саҥа сүүрээннэригэр сүрүн болҕомто уурдулар. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Манна хабааннаах спорт эйгэтин хабар көрүү быыстапка республикаҕа аан маҥнайгытын ыытыллар. Битэмиинтэн, спорт аһылыктан саҕалаан тугу кэтиэххэ, хайдах сөпкө дьарыктаныахха, тугу аһыахха, онтон да атын туһалаах сүбэни-маны барытын ылыахха, көрүөххэ, билиэххэ сөп. Выставкаҕа бастакытын турда магазин спортивное питание, ол эбэтэр бу эн быччыҥы улаатынарыгар көмөлөһөр астар. Ону таһынан былаанаттан бу туох баар саҥа направлениелар барыта бааллар. Онон доруобуйа киһи кыраһыабай буолара, киһи чөл олохтоох буоларыгар Барытыгар бу выставка көмөлөһүө диэн биһи эрэнэбит. Быыстапкаҕа саҥа сүүрээннэргэ болҕомто уурдулар. Ол курдук киһи бэйэтин этин-сиинин көрүнэригэр бодифитнес, кроссфит, маны сэргэ велосипед спорда, хайаҕа ытыы, оннооҕор гамакка уонна киһини ырарыгар, объемун ыларыгар туһалаах биэтлэҕэ дьарык хайдах барарын көрдөрдүлэр. Групповой эрчиллии 10 киһи киирэр биир группаҕа уонна биир чаабы инструкторы кытта эрчиллэҕит. Инструктор барытын кэпсиир, үчүгэй баайдык хайыр, опытный, сертифицированный тренердардаах биһи. Өрүү формаҕар буол диэн ааттаммыт маҥнайгы спорт эйгэтин быыстапкатыгар үгүс киһи кэлэн кыттыыны ыла сылдьар. Бүгүҥҥү күҥҥэ саҥа киирбит сүүрээн, саҥа спорт көрүҥнэрэ манна киэҥник турдулар. Онтон бу билигин биатлоҥҥа аан дойду кубога буола турарынан сибээстээн биһиги эмиэ сыал ытарга сананныбыт. Маныаха бу лазер так автоматынан сыалбытын кыҥыахпыт. Маны сэргэ спорт тэрилтэлэрэ, үөрэх кыһалара, федерациялар, биирдиилээн көрүҥнэр бу күҥҥэ хайдах үлэлээн олороллорун ситиһиилэрэ уонна спорт эйгэтигэр сыһыаннаах экспонаттар турдулар. Юрий Щукин 1979 сыллаахтан футбол тиэмэтигэр значоктары мунньан барбыт. Бу күҥҥэ фалерист төһө элбэх значок мунньуллубутун аахпаппын диэн этэр. Бастаан футболтан хаҕалаабытым. Оттон хаҕалаан бараммын өттө сыыйа тэнийэн-тэнийэн киһи өттө ыарыы курдук бара турар. Тэнийэн-тэнийэн мин бу спорт өссө сырта хаҕалаан Россия спортугар тиийэ барытын мустум бу. Атыырбын ити аҕалан көрдөрө турум. Өрүү формаҕар буол маҥнайгы спортивнай быыстапка саха киһитэ күүстээх, доруобай буоларыгар дьулуһуу-талаһыы сыалын тутуһар. Сарсын спорт маастара Дмитрий Валеев ыарахан ыарыттан эмтэнэригэр көмө аукцион ыытыллыа. Лодка Саха сирин биллэр спортсменнарын маллара, таҥастара туруохтара. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.